Happy Mother's Day. Bangci dawn kik dih cih kei zong tel tuan khangin no dawn siam dandan ci ni. Hi na. Hun a hun phang zangsak a, 2022 nute ni hong zangsak kik zel i Pasian in minthanna pahtawina ngah masa ta hen. Tuni a gamla panin a Pa Kap Ginte innkuan zani lungdam koh pawi ahi zongin ah, nuni ahi zong zang thei dingah hong pai a innkuan hehpihna tawh hong ding dih vo. Mu nuam mahmah hang ei, Pa Ginte innkuan. Thawnpite, vanpite maw a, ena lungdam mahmah ei. Nuni thupi sakin pawi thupi sak, etlawmsak mahmah uh teh cih tua, khual a pawlpi mi hong kihel thei nakpi tak lungdam hi cih tua pulak nuam hang. Nai 6 mah kihawl sitset hi ei. Tua thupi i sa hi cih tua gen nuam ing. Sawtpi hong kikhawm zo lo Nu Don, hehpihna tawh hong ding dih uh Nu Don zong tunin hong kikhop zawh pen nuam mahmah hang ei. Lungdam lua hang ei. A bawl a ten deihsak lua in ah, tissue khawng tawh at koih khawm gawp cih khat za hangin a yang Topan lakkhiatsak in maw. Dam nading deih lua ci ni. Tun Topan noptuam zawhna hong musak Topa minthanna ngah ta hen, lungdam mah hang ei. Tua lo kikhawm thei lo zong honkhat om a, i lungdam nin zong siatna hong tuak theihna pawlkhat khitui luanna zong a tuak a kikhawm thei lo ahi zongin ah, khual a omte ahi zongin ah, hong pai thei lote zong kikhawm thei lo khempeuh nute i phawk hi cih tunin kong pulak hi. Nungkum le tukum kikala i pawlpi a nu hong kibehlap teng hehpihna tawh hong ding masa sin vua le. Nungkum a lia birthday bawl tawp tukum nu birthday a bawl khat, nih, Nuam Ciang tawh thum, Niang Tawng pai zo lo maw? Memphis ah li ei dia. Nu Thak. Amen. Pa Thak zong om dih hi pah maw? Nu Thak lungdam mahmah hang ei. Tua teng li mai na. Hen, lungdam ei, khut beng ziahziah ni. Tua ciangin ah i senior kum 60 pan a tungsiah senior nu teng thum hehpihna tawh hong ding dih uh. Liat ngen maw tawh na sel lo ei, Zo puandum tawh. Zo puan, Zo nik ci ni maw, puanten ci kha mawkmawk leu cin pasal ahi ei puanten. Zo nik tawh, Zo puan tawh, Zo puandum tawh, Zo lukhu kum, lukhu kum, lukhu kang tawh, lukhu bang ai ta, lukhum kang tawh kilawm mahmah uh ci ei. Lungdam ei. Kha le nu khempeuh hehpihna tawh hong ding dih uh, nu lo tengin hong mu nuam ung ei. Nu khempeuh hehpihna tawh hong ding dih uh. Hehpihna tawh nong din mengmeng kei vua le na pasalte un a dang zong dih ei. Cih lah hi lo maw? Kha le no zong ding kik uh, dena a ding khempeuhte zong ding kik lai uh. Lungdam lua ei. Note hangin i pawlpi khamuangin Pasian in zong muangin tate zong khamuang hi. Hih nute pahtawina in khut a bet, a ngeih mahmah in beng ziahziah dih ni. Amen. Halleluiah. Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam ei le na tu vo. I pawlpi sungah nungkum le tukum khat kikal sungin Topan nu hong pelemsak khet lo in ah hong behlap zaw in hong thupha hong pia thuah zaw ahih manin tua Topan minthanna pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Nu i cih pen kum khat le kum khat i bawlna ah leitungah tampi tak in a nusiat mah bangin tampi tak mah kibehlap a, tua lakah a nusia hong omsak loin hong kibehlapsak i Pasian tungah lungdamna a masa in i ko hi cih tua ka hun masa in ah hong pulak khia hi ning cih. Kha le Lai Siangtho i sim dinga i zakzaksa, i theihtheihsa ahih maninah tua ka sim man khan gen nuam ing ei. Nute ni tawh kisai tuni hun ka ngah, ka hampha hi ka ci tuan kei a, hamphatna in zong ka tuat kei a, hamsiatna in zong ka tuat kei hi. Ka ngah zongin hamphatna hi lo a, ka ngah kei zong hamsiatna in ka ngaihsun kei a, ka sep mah ding hi ci-in ka tuat a, tuni-inah ko siate bang kal masa Sia Michael in len nekkhawm siampi nasep in kal nihna ken len inah, kal nihna nipi tawh a kituak ahih ciang kei a na ding hing cih tua pawlpi mite tungah hong zasak phapha ing. Ahi zongin nu itna a gen ding ci leng ko sangin a itna a gen siamzaw hi lai-ah tampi tak papite i om ding a, nupite zong om lai ding hi. Nu itna taktak, nu a ho taktak pen numeite in ho siamzaw in ho munzaw a, numeite le i nute i pate a kizopna khau golzaw hi, tamzaw hi ci-inah ka mu hi. Tua ahih maninah a gen siam kitenginah a gen hoih kiteng ding hi leng noteng zong a gen hoih a gen siam ding vive hi uh teh cih tua hong pulak nuam ing. Ahi zongin tuni-inah Pasian huang sung le a gen dinga kisehna dungzui in ken hong gen ding ka hih maninah, hih genna tungtawnin khat veivei ciang gen khelh zong om thei, lawp lua, khengval a kigen thei maw, na a khengval om thei ahih manin gen khelh zong a om leh hong maisak unla hong lepsak zel un cih mun khempeuh a, a za ngai mi khempeuh le kikhawm mite tungah tua hong pulak khia masa ing. Khangluite in bang ci hiam cih leh, pulpit tua gen dih hoih lo in banga khat paipai leh banga khat in zom thei cih paunak om e. Papi le nupi lamte in thei ding e. Tua banga zong thu limtak gen in kam nam lua leng zong a suak lo ding kha suak kha thei ahi teh cih tua a gen nuam hing. Lai Siangtho sim ni hi hang. Tuni pen lasate siam inah, khangnote zong siam inah, lasa thei nute pahtawi siam inah, tuni a lasa ding le a lasa khempeuh le lasa dingte khempeuh tungah zong thupi hi, pawi thupi sak uh teh cih tua hong gen nuam ing. Papite in zong nute pahtawi nuam mahmah a, ahi zongin chairman pa cih mah banginah zite ni hi lo ahih teh ci-in ka lasin bang uh a khawl phial hi ung ei, ding lo hi ung ei. Tua hi kei le kei bang action a sin khin hin no pahtawi nading ci hin, ahi hanga zite ni hi lo ahih cianga, zite ni i bawl teh papite in action hong lak ding hi cih tua hong gen khol ing ei. Tua ahih cianga i Facebook khawngah i nu i post ding ni ahi ve. A beisa khawng pawlkhat a zi khawng post e au mawk e. Hei, nu ni hi ei, cia ken comment ai maw? Comment mah cih bite lang mata nuai-ah. Inah tuni pen nu ni hi cih tua zong zasak hang ei. Hunpi paita ding, Lai Siangtho sim ding i man hehpihna tawh ding dih vo le, Pasian zahtakna inah. Tua bel hunpi a nong simsak uh la sawt kian tua bel a nai a ciamteh lo maw, thu masa. Pau, ei lo, pau. Efesa a lian 6 a neu 1 pan 3. Efesa a lian 6 a neu 1 pan 3. Hih inah, hih pen piankhiatna pen, Paikhiatna lian 20 a neu 12na ah Pasian in Mosi kiangah thukham 10 lakah a hel hi ei. Thukham 613, 631 a om lakah thukham 10 nasia taka a lot ngahsak hi a, tua thukham 10 sung paninah a kihel Efesa lian 6 a neu 1 pan 3 ciang hong sim ning. Tate aw, na pate uh thu na man ding uh Khristian ngeina hi a, ahi ding mah ahi hi. Thupiakna a lian khat in na nu le na pa zahtak in cihna hi a, khamna thu tawh kizom pah in zahtak lecin nang adingin thu hong hoih in leitungah na khan a sau ding hi, na ci pah hi. I simkhiat Pasian kammal a za ngai mi khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. Thungetna kiamna nei ning in, tua khitteh nuam thei thei in tuni Topa lungdam ung. Tuni 2022 nu ni nuamtak hong zangsak in pawlpi cidam in nu zong nong behlap a, nakpi takin a kigen zo lo lungdamna lianpi kong ko uh hi. Topa aw, tuni nangman nong piak nute thu gen ding ka hih manin ka muk ka kam hong zang inla, a za ngaite adingin nuntakpihna kiphawk thakna hong suaksak inla, nute it behlapna hong suaksak in ci Jesu ka Pasian na min tawh kong ki-ap uh hi. Lungdam ei le. Nu khempeuh zahtakna a masa in ah tunin i pia a cih tua hong gen nuam ing. Nu tawh kisai in ah gen ding tampi tak ka at a, ka at pen 33 hi in ah, tua lakah 18 gen ding in ah, a dang teng delete phot ing ei. In ah, a ciat a ciat in hong gen ding ka hih manin ah nong na ngaisak siam ding uh tua. Pawlpi vaida ba a to choh in ah hong at ing in ah, nu ni a piankhiatna pen khangno zaw deuh ten online ah na sim leu cin na kician mahmah hi. Anna Jarvis a kici in ah, a nu tawh, a sanggamnu tawh a nuntak lai in ah, a sanggamnu pen khoi le kep ahih cianga, tua bangah a nuntak a, a nu in hong sih khitteh, aman tua a sanggamnu kemin haksa sa, nasep tawh, an piak ding tawh haksa a sak tak ciangah, aw, ka nu in a dam lai in ah kei la hong kem, ka sanggamnu la kemna la sem a, hih zah om ci-a, a lungnu a ngaihna, thupi a sakna, a phawkna tawh hong bawl in ah, tua pen Mother's Day ci in ah, May kha 12, 1907 kum in ah aman a pawlpi ah service bawl ding hi ci in ah na gen a, a yang kumpi Wilson, Woodrow Wilson in ah, tu May kha 1914 kum ciangin ah America holiday dingin tatmat ciaptehsak ahih manin ah tua pan ah hong piang hi cih tua nu ni a piankhiatna a tomin hong gen ing ei. Hih pen gen ni ci leng sau ding ahih ciang ci-in ah tua khangnote bang tulai Google pan tampi tak kizong thei ahih manin ah na sim un. Hih nu tangthute na sim unla, a nu a itna, hong piankhiatna tua teng a tomin a kizasak hi hang. Khatna ah, nu pen bang hanga zahtakna pia hiam cih leh, sisan tawh hong suakkhiatpih nu hi cih. Tua man khat gen nuam ing ei. Tuni pen nu tavuan lam, nu duty lam i gen kei ding a, nu thupitna gen ni ei. Nute hilhna lam hi lo in ah, nu thupitna genna lam ahih manin ah, pawlkhat ten kei zong nidang hi gen thei, nu duty lam gen kha thei in ah, a yang tua lam hi lo zaw in ah, nu i thupitna bekbek kikum ding cih tua gen nuam ei. Khatna, nu pen hong suah ciangin tui bek tawh hong suak hi lo in ah, sisan tawh hong suakkhia limlim ahih manin, Jesu zom ah hong tankhia, sisan tawh hong suakkhiatpih nu hi cih nute thupitna i pulakkhia hi. A nihna ah, nu pen nopni dahni lungkham lauthawng a i lawh masak pen hi ci. Nu maw, i laute ka laisai nu, kici maw. Cianga khangluite in a dah a tam lo ciang nu aw ci-a maw, na a sakte zong na ta kei maw nu ci kici ngaungau cina nangawn maw, i nute ang bawl hi lo. Kiko hi kici ve. Na ei pu aw kici lo maw. A yang khat bel om. I lawh masak bel naupang a pau thei masaten pa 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 ci masa se maw. Tua bel lamdang sa ing. A yang tua bel Pasian in Adam a bawl masak man hinte cih ken ngaihsun lel ingin maw. Tua hi kei leh a dang khempeuh nu kici e. Na sa leng la nu aw ci, tau leng nu aw ci. Tua hi cianga i nop ni i dah ni in i lawh masak pen i nu hi. Thumna, nu pen pa le ta kikala palai-a i zat hi. I pate kiang khawngah na ngen ngam lo, en en in amau lang en nuam mel lo maw i paten. Tate khawng ki-en laplap khol lo, nuten bel en laplap bang ci hiam. A khe sui kha hiam cih dan khata en nu le tate pen kopkhawma i pa kiangah i nget ngam lohna khat, i sangkah lai bang, sangsap bang, en i pate khia kingen ngam lo maw. Kikihta la kizakta hiam aw khat hin. Lawm bang ngai-in hong laksak vo i cih nangawn zong i pa khia kici masa lo, i nu khia kici ve. Tua hi cianga nu pen pa le tate kikala hong sepsak den palai hi. Nu thupitna maw. Na nu le na pa kua maingap zaw nei uh a le no? I nu le pa kua maingap zaw i hia le? Nu maw. Aina. Lina ah nu om lo innkuan pen palang hi kici. A diakin ah nu in hong nusia leh tate zong maw inn nuamsa lo. Papi in zong a zi om kei leh inn nuamsa lo. Vak ciah ciang a paten na nu koi a om hiam ci pah, nu koi a om hiam ci pah. Te nu om kei leh tate zong a inn a tun cianga nu koi a om hiam ci-a kidong pah. Tua hi cianga nu pen bangzah thupi hiam cih leh inn ngak hi kici e, nu inn ngak maw. Nu i cih pen a vakvak lo ding. Lawm ngai kawikawi lo ding cih dan khat a maw. Vakvak lo ding hi ci tangthu ah zong. Pasal vakhat in thupha tun a, numei vakhat in thusia tun hi. Khangluiten paunak ci. Thunghilh kha mawk ngei, tua bel gen lo ding ka ci, nang phul kha e, a maisak vo. A yang thupi lua na i siang vo, om kei leu cin kuaman inn nuamsa lo. Tua hi cianga nu om nak le inn nuam kisa. Ngana, nu thu mang in. Halleluiah. Aina. Mang lai thei a, boih i sang zaw a, la i pil zaw a, i piangthak zaw a, i siangtho zaw a, i lian zaw zongin, i sang zaw zongin, nang pen nu sung pan piang hi mawk nei ve. Pawlkhat nu neu mahmah, mah ciangah la van dawn pha maw? Vak ngaungau. A hiang nu sang gol zaw ngei lo. Tua hi cianga nu thu mang ding. Halleluiah. Hih pen kisam ei. America diakdiak bangah. Kawlgam khawng a ko ka neu la mang lel e maw? Hih lai bangah pen nu thu mang ding. Pau thei ta kei le mang ding. Mang photphot ding. Paunak a lian 30, a neu 17na ah, a pa simmawh mipa, a nu thu a mang nuam lo mipa, mipa ci sese maw hih lai-ah? Numei pa kei le kilawm sa le. Na hoih tak na lih la khol leng mi na ci ziau leng hoih den a ging khe kinai cia maw? Vak in a mittang khelkhiatsak in musanete in a sa ne ding uh hi ci maw? A nu thu a mang nuam lo maw? Vak in a mittang khelkhiatsak ding. Musa nete sa ne ding ci mawk ahi. America na tun hanga Kawlgam a om na nu thu zong na man kul hi. I omna a gam a thupi hanga i nu sanga ei suak masa lo. Nu suah a thei kuamah om lo hi ve. Ka nu suah a thei, thei ing a ci om leh a hai hi kici dih ve maw. Pasian lo buang inah. Tua hi cianga nu thu mang ding, hong hilh leh mang pah ding. Sang hoihtak kah in, lai hoihtak sim in, zui pah le lo. Daniel zani bang, Daniel bang, sanggampa Daniel bang a nu thu a man leh tua ciang a tung hi ven. Mang kei le Chattanooga pan Atlanta tung suk lai lo dia. Atlanta pan a tuipi lam maw. Pa pai, pai dia hi ve. Thu ngen a man ciang kilehto. A nu kiangah om. A nu nek, a nu piak an limsai. Tun i muan mahmah hi ta hi ve. Amen. Halleluiah. Kumpi Sia Cin Do Piang pai lai-inah hih lai-ah ei khua sang naupang kumpi ban a sawk kua tengah ci se mah. Kumpi ban cih ciang kumpi nasepna, kumpi beng pana sum a la. Kisam hi. Tua ahih cianga pilna sinin, hanciam in, thumang in, na khahna om om kei in, hong paisuah zel in, an ne ding hi, mang ding. Amen. Kikhopte phung en en kei in, zi nei ta in, pasal nei ta in, hun hong sa hi mawk ahi ve. Amen. Halleluiah. Bang hang, no sang nu le pa, ei sang nu le pa pen a kum 20 a uzaw. Amau mualkhawl masa zaw. Lawm ngaih dan zong thei masa zaw. Kiten dan zong thei masa zaw. Cih pen tuni-in ah a theih thu, a phulkhak thu, a tuah thu hong hilh ahih manin mang in. Amen. Khut beng ziahziah dih ni ei, tua bel i nute pahtawina hi mawk hi ven. Gukna ah a thanemna selsak in, zuakzuak kei in. Nu zuak na hih ding pen lauhuai mahmah. I nute, nu le pa zong, pate zong, pa ni om deite tua bel zong na hel leu ciah kibang hi, Lai Siangtho nu le pa ci-in maw. I nute pen a cing penpen nu zong a nei om ding a, a yang leituai ciah kicing lo ding hi. A siam penpen zong hi lo ding hi. Mi ah tawh teh a, mi nute tua cia, kei nu tua ci cih bah zuakzuak ding hi lo. Tehkak lo ding. Tehkak theih nam hi lo. Mi nu pil khawng, mi nu hau khawng tawh na tehkak leh Topa'n deih lo. Pasian in nang nu dingah hong piak pen nang nu hi top. Amen. Nang ama, ei ama sung pan nang ci kei ni, kei zong hi. Ei ama sung pan a piang hi mawk i cianga kilaih thei lo. Ut kiangin a zia sung, ia nupi sung pan piang ning ei cih bang om thei lo. Pasian in nang a dia hong piak hi mawk i cianga a thanemna mualpho lo ding, selsak ding. Pasal pawlkhat Kawlgamah a nu ho in a kiang a zi le tate om hi. A nu a ginat lohna a zi a tate mai-ah tawng laklak mawk hi. Hilh laklak mawk hi ve. Tua hi ciang a zi in a nu, a pasal in nu zahtak lo, thusim lo. Bang hang, a sung pana piangpa in thusim lo ahih cianga tua pen hoih lo. Hoih lo. Hoih vet lo. Lai Siangtho in deih lo. Pasian in deih lo. Piancil a lian 9 neu 18 pan 27 na sim un. Homework. Noah zukham, Hem in mu masa, zu a kham cianga khua lumsa den, a puan khempeuh khehuan tawh tuan mang. Adam sut a lum kha. Hem in a muh ciang maizumhuai lua. A u Sem le Jafet kiangah, a naupa kiangah pai, i pa maizumhuai lua. Tulai hi le i u lua, ci se ve. A cih cianga a u le a nau in ah, Sem le Jafet in ah en ngam lo, a nung lama a maizumna, ka pa a guaktang a om ahih leh ci puan zawng, mai pai lo, nung lama khuh, a khanlawh teh a sanggamten gen lo, Pasian in hilh, Noah in, Hem, na sanggamte sila hi ta uh. Tu dong a suan a khak, sila kizuak. Tua hi cianga i nu i pate i thanemnate khuituah a, hawmthawhna om ding, amau zong hawmthawh, en zong hawmthawh om ding. Himahleh tunin i nu i pa a thanemna pen a khuituah, a pho, a selpho, a mualphopho, mi lak hawng a gen siasia cih dan hi lo dingin Topan tate thupha hong pia hen. Halleluiah. Sagihna, nu sang kilian zaw ngei lo hi. Nu le pa sang kilian zaw ngei lo hi. Zomite in lupnapi nei a, ankuang nei a, nu tutna, pa tutna nei sitset in ah, tua sanah kitu ngei lo, kilum ngei lo, an nekte zong kitu ngei lo. Nu le pa om lai teng lupnapi kikhoihsak ngam lo, kitutsak ngam lo hi. Tua zah donga Pasian deihna tawh kituak a nungta tei ve. Tun Khristiante bang i ci hiam ken thei lo. Nu le pa sang kilian zaw ngei lo. Kei bang pawi khawng i neih teh i naupang teng mai-ah kigualin i nu i pa teek, i pi, i nu teek, i pa teek teng pen a nungah sawtpipi kigolhgolhsak pen khel ding a ci ta kei ve. Kei thu hi leh maw? A taktakin nu teek, pa teek teng masasak ding. Tua khit teh khanglaite'n zom ding. Tun bel i biakinn pau la phangin khangno, naupang teng nei masasak cin naupang hi nawn lo, khangno thonkhat zong zuisuk a nekpi ding nu tawh hin biakinn thak i neihte bel tanzau mahmah, khua pha le bel a ua teng a nei ding cianga i nu teek, i pa teekte masasak ngeungeu ding. Tua khit teh naupang teng hi ding. Sabuai tutphah a kicin kei leh zong a gei-a tutphah sabuaite pen nu teek pa teekte hi ding. Ei pen hi lo, i khangno naupang teng an phung gei-a tutphah sabuaite dim masa, tua pen zang nawn lo ding hi ve. Halleluiah. Amen. Amen. Ei a zang tua banga a nungta ding hi hang ei. An sai khempeuh nen vo. Dam lo nu teek pa teekte tutna a nai pen a koihsak. Mawtaw parking zong tua ci kikoihsak ahi ve. Tua hi cianga i Zo ngeina mahmah zong i nu le pa i an sawk lo a kisawk lo. Amau an tui hawm, amau hawm lo an kisuak lo. A bei le zong i ngen ngam kei, i ngen ngam kei leh a ngawl hi cia. A iang i nu le pa ten ngen ngam lua, hong it lua kisa, a val ding nangawn hong suahsuah. Tua hi. Mi nai hawh cia zong a nu a pa tutna koisan hiam ci-in ah kikhuadak hi. Tangval lai zong tua dan mah kipai hi. A nu a pa tutna kitu ngei lo, kitutsak ngei lo. Deih lo pen a nu le pa in hong nusiat khit ciang a zom ding te kahto in a lupna luah thei pan hi. Tua hi cianga tuni-in ah Pasian i upma nangawnin Zomite in ah nu le pa sang lian zaw ngei lo a, kizahtak a, an lim a lal pen nu le pa piak bek ciang kine hi, ci hong pulak ing. Zu a kisim le zong nu le pa pen in simin khanglaite zu sim khawng a kipai lo. Tua pen tun bel sia zu khawng kisim khol ken maw? A yang niangtui le sa kisim thei in, tua lam bel tua ci phoihphoih ni. Tua hi cianga Pasian in zong nu sang pa sangin lian zaw kei uh teh ci hi cih tua tawm a sagihna. A giatna, nu zahtak dan kisin ni. Zahtak i cih pen ei Zomi sang sia sem ngei inah, Mang, Mikang, hih ei Asia le Western te i kibat lohna, Western te a kizahtak le amau kithusim thei ve. Ei a pen kizahtaksak tawh thu kimang lo a, kikihtatsak tawh thu kimang bek ahi ve. A taktakin ah kizahtak dih hi a, kikihta lo dih hi zaw hi ve. Kikihta kei leng la kizahtak lo mawk i cianga, tua i cianga nu le pa fear kihta ni a ci ka ve. Kihta ding, lau ding inah, taitai ding cih dam hi lo inah, i siam zahtak i siam kei leh kihtat bawl ding cih dan hi ve. Zahtakna hi thei leng kizahtak ding. Zahtakna i cih bang hiam cih leh thumang. Amau cih bang gamta. Kawlte bang kizahtak lua kisa, amau uzawte mai-ah a pai ciang a kun ngeungeu lo hiam a tawh. Sang khawng zong tua dan mah hi ve. Tua hi ta zahtak pen i siam ding, nu le pa in thu hilh ciang i dawn kik laklak pen zahtak lohna. I ngaihna pen zahtakna. A hoih i sakte i zuihna pen zahtakna. Hoih i sak lote hoih taka i gen kikna. I sian, Kawlte in sianpiah ci maw, i sianpiah kikna pen zahtakna. A yang a ngai mel lo, gen zong gen khinsak man lo a, kituh zangzangna pen kizahtak lohna hi. Tua in a tomin gen ning. Tua hi cianga nute in ah thu khat peuh hong vaihawm a, tua ci ni hong cih leh ngaisak ding. Tua pana a lem lote bulh lem tuah ding. Man khin lo ding i nute gen khempeuh zong maw. Ei gen khempeuh zong man khin lo ding. Tua pen a tomin a zahtak siam ding cih tua. Kuana ah nu tungah thupha tun ni. Bangci sum le pai bek tun pen thupha ensai. A lungkham nading tuntun lo ding hi ve. Pawlkhatte in a nu it lua in ah, a nu min a gensiat khawng, a nu puak pahpah hi ve. Thupha tun hiat lo maw tua khawng? Bang hang hiam cih leh i nu le mi a sutuah hi in ah, khatna, tua a gensiat tawh kihehsuah hen cihna e. A nihna lungkham hen cihna e. Thu hoih bek gen ding. A kisam mahmah hi kei leh thusia puak lo ding. Bang hang hiam cih leh lungkham guan hi ve. Lungnop guan ding. Amen. Halleluiah. Thuhilh lam cihte bel amen a tam lo mah hi. Topan thupha hong pia hen, natna pan dam ta hen, amen ci leng bel amen tam maw. A yang sawltak Paul in thu hilh hilh e. Salmon i cih pen tua hi. Tuni bel thuhilh hi mawk i cianga nu thupitna, nute tungah i zih dih a kihilh mawk in. Tua i cianga hih pen kisam mahmah hi. Ka lungsim ah bang om hiam cih leh, America ka tun in ah ka haksatna peuhmah ken khua lamah kuamah zasak lo. Ka nu ka pa theisak lo. A nuam mahmah a gen den. Tua hi ciang ka nu ka pan hampha hong sa, a lungnuam. Tua bang hi, ka ta aw, kong sungetsakna ci lian ka pa bangin. Amen. Halleluiah. 2004 maw le, Kawlpi ang paisuk phung kiho ding. Auto phone Tedim ah zong om nai lo. 2002 maw? 2002 ka pa hong pai suk Kawlpi ah a kiho ding ngiat. Tua bang hi dek lo, no tuate na lunglen ngaingai uh hang pen ko tua lai a. A lai sai. Si maw, hing maw, dam maw zong kithei lo. I zite zong a mel koi lam manawh a, i tate zong bangci a phat kithei lo. Siat lam manawh le zong a kingai veve ding khat hi na. Auto phone Kawlpi ah zong tam nai vet lo tua lai maw. Auto phone kici ei gamdang phone a lut theihna. Ka pa tawh kiho. Suan aw nuam hiam ci, pa aw nuam mah mai. America pen nuam peuh mai ci, bang na hi hia ci, ko an khawng tutsa zuak hiathiat kin ci. A taktak hi ei ding ding e maw, ni khat a nai 10, 12 ding. Tua ciang aw ci. Na khasum bang za ci, tua za ci. Kei zong pa aw na sem nawn vet kei uh ken sum khak ziahziah ding ci. Tua cianga a nopna vive gen kaih cianga. Tua hi suan aw kong sungetsakna ci lian hi ve. Man a sungetngetsak hi ve. Pasian ama kam lian hi ven. A ka mitkha bang a mu liang hi ve a kam. Tua hi lo ding inah. Pa aw, America cih mawk hangin nuam pah kei ei. Mawtaw la nei kha ngei. Phone la nei kei ngei. Computer zong nei kha ngei. Na ka sep hangin sen sai hi inah. Sente hawlsuk hawlto hi ei. Ni khatin nai 10 le nai 2 sem i ngei. Sani nipi off kei ngei. Nipi khapi thei kei ngei. Sum zong khak zo kei ning ei. No zong na hanciam vo, kei sep bang na sem vo. Ci leng a lung a nuam dia? A nuam dia? Nuam vet lo ding ve. Vuk tawh ka kizaih man ka nu in a muh teh 2003 teh ka nu paisuk leuleu hi maw khat. Nang hih bang lakah om si lo di maw, vot lo maw ci ka laisai ko hih bang tungah nuam a sa tai ziahziah hi hong ci ka ve. Tua bel tua naupangte nuamsa bilbel maw. Aman a si dia tua bekbek a muh nangawn hong hehpih lua. Na sa lua. Hi zen ahi ve. Ka omna Mexican Battle Creek hi inah minus 9, minus 17, minus 14 Fahrenheit ahi ve a votna. Ei a tawh kibang lo. Vuk pen a kiat November kha pana April kha ciang vuk tui lo, tui nawn lo maw. A hiang tua bel ama lungnopna ding zong a na hi kei ei hi lam a mawtaw sung le inn sungah zang hin. Ka cihnopna i nute i pate i ho cianga a lungkham nading ho lo. Ko maw ka ci uh na in na ka sung uh pai in, tua ci in buk vei in, in ci khong ko ko lo ding e. Zaza sak lo ding e. A lungnopna ding zaza sak ding hiang ci a gen nuam ing ei. Nute pate lungnuamsak mahmah ding. Pa Kim Lian in vaihawm ni ei a cih dan a, vaihawm ni ei ci pahpah lel ci. Amen. Lungnuam mahmah lel ve. A hun ciang i vaihawm kei phial zong maw, kha khat ni, ni khat kha khat i lungnopsak zong thupi. Tua hi cianga i gennopna ah pen bangzah ciang tung hiam zong thei kei phial leng kilawng. Kua na hi. Nu tungah thupha tun ding. Sum le pai bek hi lo maw, thu a pha. Ai na, thu a sia hi lo, thu a pha tun ding. Innkuan sung piahtana hong galvan zo nge lo ding, khong gengen se lo ding. Kihehpih huai sak lo ding. Nute lungnop nading thu tun ding. Maw? Tua pen kisam e. Na le la bang ci kha dek liang in a maisak vo. Tabaw pau la ci khong ko sang sia ke cu. Hong maisak vo ci dek tak ke. Sawmna ah nu khasiasak kei ni ci. Nu khasiasak lo ding. Nute pen a khasia thei ve. Kha Siangtho zong khasia thei ve. Kha Siangtho na dahsak kei un ci maw Lai Siangtho sungah. Nute zong dah mahmah, nute zong khasiasak mahmah. Nu khasiat pen gau nei mahmah hi ve. Nu le pa simmawhte bang ci ci ta. Paikhiatna lian 21 a neu 17na. A pa, ama pa hitaleh, ama nu hitaleh, a samsia mi peuhmah kithat ding hi, ci mawk hi. Taten thu i neih loh dan, nu le pa khong samsian khasiasak leng bang ci ding? Mosi hun lai leh kithat ding ci mawk ahi ve. Thahna dan tuak kul. Tua hi cianga khasiat nading bawl lo ding. Lungkimsak limlim ding. Lungnuamsak limlim ding. Nu inah khasiatna nei hi cihteh ei a dingin thupha kitan hi a cih tawh a kibang ahi ve. Bangte khasia thei ahi leh, ama deihna banga i gamtat ding a kilawm omin, a kilawm lo om phial zongin a vaihawmnate. Amau zong vaihawm nop nei veve hi, i nute zong maw. Nute vaihawmnate mang lel ding. Nuten bang vaihawm, zing vaihawm, nitak vaihawm hi. Ei ut thu a kitang pekpek lo ding. Tua hi cianga a khasiat nading kampau sese lo ding, gamta sese lo ding. Tua pen nute khasiatna hi. Nu dinmun, pa dinmun i din man ei zong khasia thei mahmah hi lo hia? Upset maw? Mangten upset ci. Sang khawngah no zong dah thei mahmah hi lo nei maw, khasia thei mahmah maw? A khasiat cianga siatan nang, na khasia maw bang maw cia hi. Tua hi ciah ama khasiat ding nam absent mah hi, naupangte tel ding nam peuhmah pen zang lo ding hi. 11na ah nu pen tawntung nu hi. Tawntung nu hi. I ka cihnopna ah nu ni bawl a, ni bek a nu a ngai le a ho i hih ding lauhuai mahmah hi. A yang nu ni bek, ho mel lo a, nu ni bek kum khat a ho khawng i hih leh zong khantohna khat hi. A yang a nu ni bawl ni a, May kha kal nihna pen nu ni hi in, tua ni bek a i nu hi lo a ci nuam hi ngei. Pawlkhatte bangin ho, ka ho lo zawh kum lang bang pha mai ve aw a ci om e. Nung mahmah bang khat a pate a nute a dam hi a cia ka ho leh ka ho lo zawh sawt peuhmah vaw ci mawk e. Aw, nang muang si cia ken ci cia ve. Nang muang si cia. Tom mahmah. Sun kal zan kal leng nusia kha leh nang bang lawh ding. A aw cika nang za nawn mawk ding. Tua hi cianga nu ni beka nu hi lo a, a tawntunga nu ahi ve. Tua hi cianga ho den ding. Nu a nei peuhmah inah a diakdiak hih lai-a om khawmte thu khat in Kawlgama omten maw, at least once a week ho vo. Thupi ka sak mahmah kei zah, Nu Go zah, Pi Go ci ni maw? Ken bel U Go ka cin zah, Pi Go tawh zong kithuah khawm thei zelin zah, Sutno nu pen amau tanu lian hi inah ho den e, vaiba tawh. Ei kipai leng zong kiho hi den in, fungsiat leng kiho hi den e. Thupi hi ei. Ken a Nu Lun ci-in a, a Nu Lun bel thupi sa ngei ken ci e. Tua hi cianga nu ni khawng cianga kap daldal a, khum daldal a, kiho a, a zing a thai a, kha li kha nga a kiho lo liang zong hoih lo, tua ni bek hi lo. A tawntunga nute ho ding. Tulai bang nidang inah ko Tun Cil khawnga 10 a minute 7, dollar 10 te minute 7 bang gen, dam maw kici thei lo ding. I kiho nak le dam hi lel. Na dam uh hia, ko dam mah ci. Bang na sem vua, tua khong kitheihsa kituat, email kizang maw. Dam maw dam lo cih khawng hi lo. A thupi bek gen, ei dawn kikna ding tawh sawm man bei pah. Ken laibu sungah ka hin, ka laibu zong hin, ka phone nambat lei khempeuh laibu no khat ka hin, ka tuat leh tawmtung vet lo. Tua ahih cianga, tua bang hi nawn lo ahih cianga tulai pen ho un, ho ding hiang. kei zong ka nu dam lai ho ing. Kisap leh ho suk dam maw dam mah. Na gen nop om hia ci, om kei, kei zong om kei, mit ziau. Thupi hi ei. Tua dana kiho mun leng zong thu i bangci diam aw. I aw i kizak zong i nuten ngak lai hi cih tua. Tua hi cianga nu ni bek hi lo, tawntungin ho ding. Sum le pai neihsa lamsa i le i neihsa in cin lo thei ina tua bel thu tuam khat hi. 12na ah nu a thupha kip den hi. A dam lai sunginah thupha kibawl thei a, tua i bawl pen a sih khit hang kip hi. Nu in hong nusiat khit hangin a thupha kip hi. Halleluiah. Thupha kip ahih leh thusia na bawl zong kip hi cih pen a langkhatah i tel ding kisam ahi ve. Thusia i bawl khak le kip mahmah ahi ve. Sem, Jafet a thupha kip a, Hem, Ham ci diam aw, a thupha ahi lo thusia kip hi. Tu dongin kip hi. Tua hi cianga tuninah amau om nawn kei, a om a dam sunga a bawl, i bawlte tawntung kip ahih manin bawltak hi. Khasiasak huai lo hi. Dahsak huai lo hi. A deihna cinsak huai hi. A sih khiteh tua a thuphate kip kho zaw lai hi cih tua zong a kigen hiang. 13na, thu dong den in, thu dong den in, thu zasak in. Hih pen kisam mahmah ka sak om hi. Na vak ding le zong thu zasak inla, na ciah hak ding le zong zasak in hih lamah. Sang na kah ding, na sep ding zong na schedule hilh in. Nu in za peuh le pa tawh a kop hi lel ei. Aina. Tua sangin thupi ka sak mahmah khat hong gen lai ding hing. Ei pen hih lai-ah om hinah, Kawlgamah khua kinei ciat in, pawlpi kinei ciat in, vaihawm zong nei ve. Huhna zong a tuamtuam pia nuam hi ve. Pawlpi vai ahi zongin, u le nau vai ahi zongin ah, Pasian nasemte vai zongin hih nuam hi ve. Tuate ah na nu na pa dong masa in. Amen. Halleluiah. Nu le pa khengin hih kei vo. Sem kei vo, bawl kei vo. Tua khengai bawl ding pen sawma khat hi. Dente hong gen nuam ing, Israelte paikhialhna. Ka cihnopna ah, Pasian na sem kei un, mi huh kei un, mi panpih kei un, a ci kei kei a, i hih ding khempeuh nu le pa kheng lo photphot ding. Genpih ding, a san theih kei dong, a san theih dong genpih ding. Sang thei lel hi. Pasian in hih lai-ah bangmah hih lo hang no mai-ah tawm khat, kum khat kum nih hong tung masasak in ah, ken ka tuah thuai ve. Ka lung a kim mahmah khat om. Ka nu le ka pa Tuimang ah sawma khat ka khak lai, hih lai Mangkang pawlpi ka kiam ma in ah, sawma khat ka khak ciang, innkuanpihte Kawlpi om tai ciang a, Tuimang ah ka pa piasak, ka pa in Zion UPC ah va khia hi se ve. Amah lawki ahi ve. Tua khia dia kikhawmsak. Amah ka piak sang bel tamzaw den ahi ve, ei zong kisuang maw. Ahi hang a man thei. Tua pan a kikhawm hi ei, lawki lai. A kisial hi lo, no kei len dong leu cin, ka nu dam lai maw. Pai nuam lo ciang ka nau Mang in ut mel kei vaw cin, a ut lo ciang ka nau Mang in ka paipih teitei in ci. Ka pa amah a hih nop tam ai ciang tua ka nu bek tawh pai ci. Pawlpi a lungdam ka koh ding le zong a sum amau tung pan piasak. Kisam hi ei. Kisam mahmah ei. Tua pen khangthakten i nu le pa kheng lo ding. Lungdamsak ding, zasak ding. Thupha i bawl ding a, thusia i bawl ding a, zasak limlim ding. I nu i pa in ah amau na zasak ding, tua pen paizia man ahi ve. Direct a khaw en, hi vo, hi vo, hi vo, i cih ziahziah ciangah, tua midang tung pan ei tungah bawl pen, midang tung pan i nu i pan a zak ciang, aw, hi maw, ko lang zasak kei a maw, a cihte, a khasia lua hi ei, a dah lua hi ei, na thupha lang a kiam hi ei. Tua pen tel mahmah ding. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Thuhilh nai ciang amen tam lo maw? Ken sei lua. A yang na khantawn khom ding. Na lan hite pen na daupai nading hong kong gen ahi ve. Tua hi ciang tuni hi lai nu le pa omte in ah zasak un. Kheng kei un. A nuntak lai kheng kei un. Kei zong kitua cih leh ken lungkim lo ding kai ve ka tate khia. Bang hangah kei in tawnsak lo na hiam? Tua lai munah kei pai lo ding hing ci lai ding kai ve. Tua bang a bawlna munah. Kei nong totsak kei leh maw, nu le pa na totsak kei leh tua na vaihawmna pen man lo hi a ci ding. Ka kisik loh khat hong gen lai ning e. 90 kum April kha ni 4 ni, Nipi ni in ah inn tuan ung in ah. Thawhkik pawi tawh kituak in, thawhkik lo gospel ka neih uh tawh kituak in. Palian Kam Khan Liante hong zin suk in ah. 90 kum peuhmah sa ka mat a, sa mat bel mi khempeuh puak ci ni. Sa seh ka puak a, khual ka zin zongin ka van khempeuh ka nu hong sak ing ei. Khual ka zin, khual kizin mun kumpi na kisem ahih cianga ka inn uh tung lo, ka paten tung in ah, ka nu hong sak in ah, ka puak suak lute amah hawmsak kai ve. Aman ko innkuan a ding puaksak zah ken ka zi kiangah a nihna tungsak in. Ka nu a lungdam mahmah hi. Nong up kei phial uh le zong phung nei in a na dong leu cin a kiphat hiam aw na ci. 9782946 hi ka pa ka nu phung. Lot ngah mahmah hi ngei. I nu i pate phung khong na lot ngah kei vua le zong bang ho ngei men lo cihna hi. Tua ih cianga a lungdam mahmah e. Vagik bek ka man zongin ah, akpa ka mak bek ka man zonga ka nu huansak hi. A nektak nektak lo thei keng. Nektak ta kei le amau huan tawh i nek khop pen thupi hi. Khangluite in ah a siam penten sa a matte a nu a pa a dam lai-a puak ahi ve. A inn tun lo. A nu a pa dam lai, a nu inn a pa inn tun. Tua pen a ngeina. A yang a khualzin in ah kei bang ka van puak limlim ah phelsak in a yang suanglu khawng tam kipua zo lo maw? Tua hih lai i nek zawh i duh loh bang lo candy. Bangzah, ei innkuan bangzah, i innpite innkuan bangzah, naupang hih zah, i sanggamte ta bangzah nei nih khawng hi lengleng eite cih dan tawh. Thoh khat sungah tang 30 om hih puak leng kicing sam te kici ve. Ahi hang i nute lungdam mahmah hi. Tua kisam. Tua ih cianga na hoih i sem zongin, a pha i sem zongin i nu i pa khengvalsak kei un. Vaihawmsak un. A thupha kip hi. Thu zasak den ni a cih, ka cih tua hi. Thupha bawl dan. 14na, nu taisan kei ni, kem den ding hiam? Hih pen America kisam kha ding hi. Nu le pa pen mailamah hong ithuai lo thei, teek zaw lai ding, na sem zo nawn lo ding. Tua tak ciangah ithuaina, a nasep zawh lohna paulap a en inn a tuansante hi lo ve. Nu le pa inn tuansan lo ding, inn luah ding den luah, luah ngeungau lel ding. A inn thupi kei. Hih lam khawng bangah numeite pawlkhat pil in teek sin sangin ah apartment nop zaw lo maw ci ve. Tua pen Lai Siangtho ci lo hi ei. Nu le pa taisan lo ding. Hong teek semsem ding, huai semsem ding. Zun zong ip zo nawn lo ding hi mawk. Kei ka pi tawh ka neu lai lum khawmin a zun suaka a din cianga ka kheng pek pah lian e. Inn ka tun mah a bei e maw. Hong kileh, inn bisalap nuai pan hong kileh e. Tua ciang ka theih pen kei hampha kisa ing ei. A hang inah i pite kimu maw, ka pu bel ka pa zong tel lo, kamsia ve. Tua i ciangah nuteek pateek na neih leh mi hampha. Amen. Halleluiah. Mi hampha mahmah hi ve. I nute kum 10, ka nu kiangah sawtpi dam o, kum 90 birthday sialpi khat tawh bawl ding hei ka ci ve. Tun kum 5, ama tuatna kum 4 in sam lai. Bawlsak de ci. I cihnopna ah nuteek pateek ithuai lo semsem, bangmah sem zo nawn lo, khut a an piak ahi dong a hong nuntakpih a le nang hampha, nang hampha mahmah, ei hampha mahmah hi mawk ahi ve. Nu thei lo, pa thei lo mi om ahi ve. Ei bel ahi lo ding a om lo tata ngai a mittui luangluang. A omte ngai lel ding. Nu vo, ka nu dam lai hi le maw, tua ci, tua ci di cin. A pa dam lai bangmah cih, la cih tuan lo. Nu vo, ka pa dam lai le tua, tua, tua ci di cin. A nu a dam lai lah bangmah cih tuan khol lo. Hih theih loh ding tata, kamsiampi a thapai nuam mahmah. Tua hi ciang hih pen kisam ka sak mahmah a kong gen hi. Tua hi ciangah tunin taisan lo ding, kem ding, khoi ding, vak ding. Tua pen Pasian in thupha pia hi. Nu thupha, pa thupha ngah lai hi. 15. Nu hangin kikhansau hi. Nu le pa hangin maw? Nu le pa hangin kikhansau hi. Khansauna i cih pen nu in nei, pa in nei. Bang hang hiam cih leh dena Piancil a lian, Paikhiatna lian 20na thukham 10 lakah Topa Pasian Mosi kiangah hih Kanaan gam na lut uh ciangin na khan uh a sau theih nadingin kei hong bia ding. Nu le pa zahtak ding, tua le na khan uh sau ding ci mawk e. Tua hi cianga khansauna i cih pen, ei khansauna cih pen i nu i pa tungah na om kiukiau hi. Khat veivei teh ei hanciam tawh a kikhansau hi loin gamtatna zong a kisam hi mawk e. Sumbawlte mi khat in ah sum nei kisa in ah ei mite khat hi in a neih ciangah ka nu hang hi kei, ka pa hang hi kei hi, kei mahmah kipan tawm a ka hanciam leh hih ciang a tung hi a cih zawh a sawt lo a, a sum bei e. Kibung mang e. Amah nangawn nungta nawn lo e. Ken kei theih mahmah hi ei tua. Bang hang hiam cih leh a pa uanthan hi in ah zawng mahmah in ah sum a bawlna ding a zian zong a pia zo lo ahi ve. Ahi hang a pa thupha hi lo hi, ka nu tung pan hi lo hi cih kammal pen Pasian in deih lo ahih cianga a neihsa teng lakkhiatsak, amah nangawn pai khin ta hi. Tua ahih cianga khansauna i cih khawng maw, i nu in nei hi, i nu in nei hi. I nu it mahmah ding. Nu in khansauna nei hi. Nu pen thupha singkuang hi. Thupha singkuang cih pen tanglai in ah Israel mite in a om omna in gualzawhna a nei ve. Tua thupha singkuang a om kei leh gualzo lo lian. Tua nangawn zong a tawi ding pen kiteel lai. A tawi lo ding kha a tawi khak leh hoih lo. Tua ahih cianga nu pen hong om lai teng pen thupha singkuang hi gige inn sungah. Hih lamah bel zong i lah theih ding zong tampi tak om in, ci-in i genteh theih ding naupangte adingin om lo kei in, ei lam bang a om om ahi ve. A nuteek a pateek tawh a nuntak lai-a a gan khawng uh amau a zong zo hi lo, a kem zo hi lo, a en zo hi lo. Ahi hang gan nei zihziah e. Ahi hang a nuteek khat hong si teh a bang lo khat a, a gan uh si. Pawlkhat bang a bawlsiat man zong hi ken, hi kei mah inteh, a nu hang maw a pa hanga a singkung nangawn a nungta hi in, amau a site a singkung nangawn bei zen hi. Om hi. Tua hi ciang nu in ah, pa in ah bangzah a thupha nei singkuang banga a sep zawh mana ei a lawhcing hi lo zaw in, amah inn sungah hong om khiukheu mana i vante lawhcingin, i mawtaw hawl lawhcing dinga, i company nasep lawhcing dinga, i sum kikhol thei ding hi. Halleluiah. Tua hi cianga i nu in i pa in bangzah a thupha nei hiam cih kisak theih nading om lo. Hih sai khawng gen denan, hih company khawng keima hat thu tawh keima kuankuan a kinei hi vaw na cih vava khak leh, i cih vava khak mawk leh i kuanzawhna tha khawng zong maw nu le pa hang hi. Leitungah nu hong itna vala a lian itna khat zong om lo. Pasian lo buang maw. Nu sangah hong it zaw ding pen leitungah om lo. Nupa ki-itna bel pum khat i te tua bel gen kei ni na. Nupa ki-itna bel nupa ki-itna ci ni. Bang hanga nu tate in ah nu it mahmah, ngai mahmah i cihte hangin nu hong itna lianzaw hi cih pen ciamteh ding hi hang. Ei i nu ngai a i kah, i nu an liam piak pen i kah, nuam i sak mahmah, i ngaih mahmah, i it mahmah sangin ah zong ka nu in tua sang kei hong it zaw lai hi cih tel ding hi hang. Amen. Halleluiah. En tun a phawk sansan, a phawk sansan ei ve. Mundang khawng pai in mi nu khawngte thusiam khawng, kamsiam khawng, an lim ni khat piak khawng pen i nu tawh genteh a itna nei kei na cih khak leh khial ding. Khatvei bek an lim pia dih leh nu ten a nak lim lua, i vei tak a nek zawh loin lu vumin hong pia zo ven cia. I suah a kipat hong piak hi mawkin, pasal i neih khit, zi neih khit nangawn a zong hong pia lai e, hong piak kul lai dia ei om lai maw. Nu cing pa cingin vak gangan, vak gangan in ta khawng nei kei ta i nu mah kicici lai hi. Ei bang tu khawng nei kei ta i nu mah kici lai mawk e. Tua cianga ken ngai mahmah, it mahmah i cih sangin i nu hong itna lianzaw lai hi cih tel dingin ah hong gen ing ei. Pulak khia ing ei. A tawpna, a tawpna. Bargain. Khristian nuntakna a kisam mahmah Topa Jesu in zong gen hi. Marka a lian 7. Marka a lian 7-na ah hih a neu 10 pan sim ning. Moses in na nu le na pa uh zahtak un, a nu a pa a samsiate kithat ta hen ci hi. Ahi zongin note in mi khatpeuh in a nu a pa a piak theih ding na khatpeuhpeuh a neih hangin hih pen korban, bargain kei, korban, Pasian a ding hi, ci peuh leh a nu le a pa a huh nading panin suakta thei hi ci-in thu na kihilh uh hi. Ei pau hi leh len hi mai lo dia. Pasian thupisak mahmah in ah, na khempeuh Pasian a ding len, len na cih khit leh a, na nu na pa na huh kei leh zong Topa Jesu in mawhna lianpi hi ci mawk hi. Mawhna lianpi ci mawk hi. Greek pau hi, Hebrew pau hi maw. Ei pau in len ci leng, na nei, Pasian a ding, nu le pan huhna ngen, Pasian a ding, huhna ngen, Pasian a ding, na cihcih mawk a na hih pen note thuhilhna kiman lo hi, ci-in Topa Jesu in siampi liante, Farisaite kiangah thu hilh mawk hi. Thukham siate kiangah. Tua ahih ciangin tua bangin gamta kei un ci. Pasian na sem lo dia ci lo kei aw. Ahi hangin piaknop loh man tawh kicing kei ei, ka bil zong kicing kei ei, sawma khat khia in ah tua ci hi cih teng tawh paulap kei in. Na sawma khat zong khia inla, na nu zong hu inla, na bil zong a kicin kei leitawi lai in a ci nuam hi. Ka cihnopna i tel diam maw? Nupi pawlkhatte in ah, ka tapa in Pasian nasepna hau taktak mai ven maw ci a, a khitui a luang om hi ve. A lungdam ding ahi ve, taktakin siam le hang. Tei zek leng a lungdam ding ahi ve. Pasian deihna kan leng a lungdam ding ahi ve. Nu le pa zahtak leng nu le pa a lungdam ding ahi ve. Tua pen Topan korban ci nawn kei un ci. Ci nawn peuhmah kei un. Sawma khat bel khia ding. Nu le pan pek nget le zong huh ding. I bil a cin kei le zong leitawi ding. Nu thupha in hong loh ding. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian nasepna hi ci a na i mawk ta, i ta i mawk le i khuavak tang lo ding hi. Nu tawh pa tawh kop ding. Kei ni eite keimah ang kiphat ning in ah, a yang a man hi. 88 kum April kha in ah, Tedim ah khangno khawmpi om in ah, thusinna om in. Pa Tung le Nu Man zong om, tuni bel amau a nu phalpa in nusia i ciang ang kikhawm zo lo hi cin. Khua pana a pai ding haksa in ah, pawlpi upa, upa Pu Kam Ngaih zong om in ah, a dam lai. Meipi zong district ten pia ding ahih teh, bangmah zong nang bang tangzang inla cin. Zah lai-atpi U Kam Cin Thang, zah Nu Donte, upipa zong om in, hong sawl ahi ve. Meeting ah. Nasep laitak, buhtuh laitak hi lian ahih cianga haksa mahmah in kuamah zong pai zo loin. Kei le zah Niangtawng nu tua lai a nungak lai hi in ah, zong kingai nai peuhmah kei un. Tai valval lai tua lai khawng mah maw. Hong sei keng a cih lai hi inteh. Tua lai khawng kong sei ken, nang kong theih loh ping ci, ci ngei in ah. Amah zong a nungak no lai hi in ah, 88 kum April kha. District pai dinga khentat, meeting mattan tawh khentat in, kei tua le khangno makai ka hih cianga, kei zong sang pah ngam lo. Bang hang hiam cih leh tun Vaivet gam lo kikawma lo kihal khin lian in buhtuh lian ding hi in ah. Ka ute lah om loin, ka pa ka huh kei leh, kei tungsiah teng lah pasal nei tawh, a khualzin tawh mei te, kei le ka pa bek in, ken hong sang ngam keng. Ciang ka pa kiang ka en leh, tua pai lo e ci lian. Amah zong, ka pa zong kam khum lo, ko gel, ka pan kei hong sun hiam. Amah zong kam khum lo hi in ah. Pai lo e ci maw. Kitam ho om vel lo. Vial nih, kicih zawhte bel kha. Pai lo dih lian ahih cianga. Ka gen a leh, upa pate khia ka gen leh, amau. Bang hanga pai lo sak lo ding ni hiam, pawlpi in tua dan hi cin. Kei zong pai kei ni, ka pa phal lohpi dah, Pasian nasepna bel hi mah hiang ci. Tua leh amau, ama tangin buh hong pawlpi in tuhsak nung na paisak diam ci leh, tua bel paisak dih ci lian. Kei zong pai. Ka khualzin kal vua ka buh hong tuhsak, tuh phial ahih cianga zo ziau ni khat a zo. Ka pa pen a lungdam peuhmah, po mahmah lai. Ka pa zong buh po a deih ahih cianga. Tua pana kipata ka pa in ka thupna pen mansa hi. UPC te buh tuhsak leng po mahmah hi ci lian e. Mi khempeuh kiangah. Aman tua mah lawk hi ven. I pawlpi aman mudah het lo. A hangin bang hang hiam cih leitung nuntakna le kha nuntakna etkak theih kul e. Tua pen leitungah i nu le pa dot kul e. Pasian thu hi lel pai kul hi ci-a tai, zan puan ziala phaitam pan tai sim mawk leng. Mailamah kikhawm thei lo ding ci leh kua sum zaw lai ding? Ei mawk ve. Hong hawlkhia in ci leh kua sum zaw lai? Ei paikhiat kul lai ve. A mangkhakna pen bang, Pasian bia lo ding cih hi lo ahi ve. Kituiphum thei lo ding cih zong hi lo. An kin mah, buh tuh kin mahmah laitak ei na khualzin ding cih pen hi thei lo hi. Hih kipelh leh kum khat nuntakna mai ding hi ci ahih cianga tua hang hi lel ahi ve. Tua ahih cianga hong khakna tawh kidungzui a gamtat kul ahi ve. I nu i pa tungah khuavak ding ei a tate hi ve. Halleluiah. Tua pana kipat bel UPC bel man lian ei ci e man. Buh tuhsak lek zong po mahmah hi ci lian hi ven. Cialcial nuam e maw. Tua pana pawlpi vai bel a dang pawi khawngte zong khak ngam nawn lo hi. Section khawmpi cih khawngte zong bang khak ngam nawn lo. Khatvei mang phot kica a kik cia man hong mang zaw e. Amen. Halleluiah. A taktak hi. Na up kei uh leh ya, innkuanpih nu zong dong vo, tua lai ko kingai nai lo maw, nong up kei uh leh hong gum ding zong hi vet lo. Dalkhai khuathak pan Tuimang ciang ko gel bek Pu Ngaihte in pan ciah khawm in ah. Ka mai amah pai au au ve maw. Kitam ho lo ve. Tun hi level. Kitam ho mahmah de maw. Seng sung khawng ah suangtum khawng koih ngop de tun hi level. Tua pen kei kisik lo hi ngei. Piangthak i cih zong maw, pianthakna man kisam hi. Sia Michael cih dan le tei zek kisam hi cih dan a. Tua hi cianga ka gen tawpna, huhna pen Pasian nasepna nakpi tak hi ding hi. Ahi zongin ah tua pau lamah nu le pa huhna Marka sungah Jesu in gen sitset ahih manin hoih takin ah en a, i kalsuanna nu le pa huh nop loh man a len cih ding Topa'n deih lo hi. Kalban, Pasian ah mawk cih theih ding hi lo hi. Pawlkhat in i cih a le zong pia khin takpi ding e. Tua le Pasian zong lungkim de ve, nu le pa zong lungkim de ve. Ahi zongin nu le pa gilkial dangtak, dam lo bawl lo liang a en i utna i zat mawk leh Topa a lungkim lo hi. Tua pen hong gen nuam ing. Tua hi ciangin tunin vai i neih leh zong, innkuan vai, nu le pa vaihawm le pawlpi vaihawm mehkak ding hang a, khatvei hong khak leh zong khasia loin mang phot le, a kikteh a man hong mangmang hi lel ve. Khatvei muang kei le muang nawn lo dih ven. Tua bel muang ei cia a kikteh hong muang mahmah. Zi nei ta ning ka cih leh hong muang pah lian e maw. I paten. Tua hi cianga hih nam 18 tawh tunin ah a kihanthawn hi hang ei. A kihanthawn zong hi kha, a kithuhilh hi hang ei. Tuni bel encouragement hi loin ah thuhilhna hi ei. Tua hi cianga tunin nu thupi mahmah hi cianga nu tungah i bawl ding thu kihilh hang ei cih hong pulak khia ing. Hong sukha khawng om le zong ka lungdam mahmah ding ei ve, Sia Do Khup cih dan leh. Thuhilhna hi cianga hong sukha dingin nang na kikhel le kei met lo ding, nang met ding. Nang na kikhel kei le kei met ding, nang sum ding. Cih hi mawk ngei ve. Thuhilhna bel khauh pai ei maw. Tua hi ciang nu thupi hi. Nu in, nu tawh teh theih ding bangmah om lo hi. Lasate khempeuh i sakte, i zakteh, tua teng gen i genna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen.